45. Tsini amore na tsini amore. Mudzimu wa Abrahamu na Jakobo, Mudzimu wa Isaka. Ndo ri tendela muṋe wanga uri wanga ni gwada hoku. Muṋe wanga ri tshi khou ḓo vula. Mudzimu wanga u pfa uri no vhaisala hani. Ni tshi ri ṱoḓa uri ri vhe vhathu vhaṋu, ri vhidzwe nga dzina ḽaṋu. Mudzimu wanga, nda ndi humbela uri fhaṱutshedzani mushumo hoyu wo thomaho ṋamusi. Rangeni phanḓa Muṋe wanga, Mudzimu wa Abrahamu. Khotsi anga, kha ri vhone zwimangadzo khawo, ri vhone vhathu vhashu vha tshi tshila, vhane vha ḓa Mudzimu wanga vha mabofu vha ṱuwe vha tshi vhona, mabofu a mbilu. Mudzimu wanga, mbilu kha dzi vulee. Muṋe wanga, ndi tshifhinga tshavhuḓi hetshi, khotsi anga, tshe na ri tendela. Muṋe wanga, nda ndi tshumbela uri tshiṅwe na tshiṅwe tshine na ḓo tshi ita ṋamusi, sa izwi ni tshi khou vula hafha tshiombo, itani Muṋe wanga, khotsi anga, ri ni vhone roṱhe. U songo vha na wa kale, u songo vha na muswa, muṅwe na muṅwe ane a dzhena nga muṋango wa heyi nnḓu kha ni vhone. Vhane vha lwala kha vha bve vha tshi fhola. Muṋe wanga, vha zwivhi kha vha bve zwo hangwelwa. Muṋe wanga, vha wane vhukhethwa na maanḓa a Muya Mukhethwa. Khotsi anga, ndo ni humbela, ndi ḓo zwi ita nga dzina ḽa Jesu ya nga. Amen. Xikwembu xi lulamile. Xi lulamile, xi lulamile, xi lulamile, Xikwembu xi lulamile, xi lulamile ka hina. Hu na vhutshilo kha tshifhambano, Yesu u ri sedza tshone, zwa ḽino shango ni ḽifhedzi, sedza lupfumo kha tshifhambano. Sedze, sedze, sa, tshilo, tshilo, sedze, sedze, sa, tshifhambano, tshifhambano, rula mukhethwa, sedze sa, tshifhambano. Sedze, Sedze, sa, tshilo, tshilo, sedze, sedze, sa, tshifhambano, tshifhambano, rula mukhethwa, sedze sa, tshifhambano. Nga ḓuvha ḽe nda vhona mutshidzi a takala a tshi mbona, musi ndi tshi dzhena zwivhini nda sedza tshifhambano ndo tshila. Sedze, Sedze, sa, tshilo, tshilo, sedze, sedze, sa, tshifhambano, tshifhambano, rula mukhethwa, sedze sa, tshifhambano. Sedze, Sedze, sa, tshilo, tshilo, sedze, sedze, sa, tshifhambano, tshifhambano, rula mukhethwa, sedze sa, tshifhambano. Ndo dzula ndo sedza tshifhambano, ndo fulufhela Mudzimu, Sathane ha vhenyi muthu o fulufhela maanḓa a ṱaḓulu. Sedze, Sedze, sa, tshilo, tshilo, sedze, sedze, sa, tshifhambano, rula mukhethwa, sedze sa, tshifhambano. Sedze, Sedze, sa, tshilo, tshilo, sedze, sedze, sa, tshifhambano, rula mukhethwa, sedze sa, tshifhambano. Tshisima tshone tsho ḓala nga malofha a Yesu, Vhatshini vha ṱamba hone vha a tshena. Ndi a livhuwa, Ndi a livhuwa, ndi a takala, Yesu Pfanela u dzhena ṱaḓulu, fhedzi iwe wa mbo lifha milandu yanga yoṱhe. Ndi a livhuwa, ndi a takala, Jesu o mpfela. Haleluya, natsho tshifhambano dzo fhalela fhaladzelwa. Ndi ḓo themba ḽeḽo ipfi misi yanga yoṱhe. Ngei ṱaḓulu ndi ḓo renda nga u sa fheliho. Ndi a livhuwa, ndi a livhuwa, ndi a takala, Jesu o mpfela. Haleluya, natsho tshifhambano dzo fhalela fhaladzelwa. Amen. Aya ndi ḓo yavho, Murena ndi ḓo ḓiya, ndi ḓo u tevhela Yesu, wo fhaladza malofha. Ṋamusi u tshi nyadziwa, ndi ḓo ḓi u tevhela. Naho nḓila i na mipfa, ṋamusi hu maḓini, ndi ḓo kotama nga misi, nda ḓo ḓi u tevhela. Ndi ḓo u tevhela Yesu, wo fhaladza malofha. Ṋamusi u tshi nyadziwa, ndi ḓo ḓi u tevhela. Naho maṱhupho e manzhi, ndi tshi lingwa nga hoṱhe, nḓila i ḓihwa nga iwe, ndi ḓo ḓi u tevhela. Ndi ḓo u tevhela Yesu, wo fhaladza malofha. Ṋamusi u tshi nyadziwa, ndi ḓo ḓi u tevhela. Ndededze ndi maṱunguni, naho ndi kha vhushai, iwe wo lingwa nga hoṱhe, ndi ḓo ḓi u tevhela. Ndi ḓo u tevhela Yesu, wo fhaladza malofha. Ṋamusi u tshi nyadziwa, ndi ḓo ḓi u tevhela. Arali u nga ṱutshela, ndi ḓo sala ndi ḽoṱhe, nda si ḓivhe hune nda ya. Ndi funa u tevhela, ndi ḓo u tevhela Yesu, wo fhaladza malofha. Ṋamusi u tshi nyadziwa, ndi ḓo ḓi u tevhela. Arali u nga ṱutshela, ndi ḓo sala ndi ḽoṱhe, nda si ḓivhe hune nda ya. Ndi funa u tevhela, ndi ḓo u tevhela Yesu, wo fhaladza malofha. Ṋamusi u tshi nyadziwa, ndi ḓo ḓi u tevhela. Ematori rabele. Dzinani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Ramaanḓaoṱhe, ro kuvhangana hafha kha heno dennde. Mudzimu wanga, ro kuvhanganela u vhona ngwana i tshi ṱhavhiwa. Mudzimu wanga, ro i ṱulutshelwa. Mbilu dzashu dzi na saka ya u ṱoḓa u pfa, ya u ṱoḓa u nwa malofha. Mudzimu wanga, ri khou ni vhona, Jesu wanga, musi ni khou bva tsimuni ya Getsemane. Mudzimu wanga, no no swikiswa ngei ha Kayafa. Mudzimu wanga, nga tshino tshifhinga tsha ano madekwana, mulanda waṋu u ḓo takutshedza na ipfi ḽaṋu. Mudzimu wanga a tshi ḓo ri humbudza na u ri vhudza. Khosi ya mahosi, tendani Muṋe wanga zwi tshi dzhena mbiluni dzashu. Tendani Muṋe wanga muṅwe na muṅwe a tshi pfisisa ndavha yaṋu, ngauri ni kha tshifhinga tshine tsha lemela zwino. Mudzimu wanga, tsho uri ni ri hwalele milandu yashu yoṱhe, ni i bvise, Mudzimu wa maanḓa oṱhe. Khosi ya mahosi, Baba, ri khou tenda. Farisani mulanda waṋu a songo takuwa a eṱhe, nga takuwe na ini muṋe wa mushumo. Mudzimu wanga, zwo ri ri ni pfe, ri ṱalukanye, ri humbule zwe na zwi ita kale. Mudzimu wanga, ri a tenda nga ano madekwana ni ḓo ri farisa nga dzina ḽa Jesu. Amen. Ngei tshifhambanoni no vhona mulalo wa lovha zwivhi wa ṱuwa wa linda tshiwo. Nṋe nda thoma u vhona zwino ndo takala tshoṱhe. Ngei tshifhambanoni no vhona mulalo wa lovha zwivhi wa ṱuwa wa linda tshiwo. Nṋe nda thoma u vhona zwino ndo takala tshoṱhe. 5 verse 18. Kha ri vhale vhale ri vhale. Vhathesalonika yo thoma chapter 5 verse 18. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Amen. Hai, Mudzimu uya funa vhathu vha tshi livhuwa. U a zwi funa nga maanḓa ngori ndi baba. Arali vha ṋea muthu tshithu vha a takala vha tshi ri ndi a livhuwa baba. Na riṋe ri a takala musi ṅwana a tshi ri ndi khou livhuwa zwe baba vha nyitela. Ndi khou livhuwa baba zwe vha dzhenisa tshikolo nda phasa. Ndi khou livhuwa baba nge vha nyitela hetshi na hetshi. Na Mudzimu ndi zwezwo. Ndi ngazwo zwo tou ṅwaliwa kha ipfi ḽawe afha. Amen. Vheni vhazalwane vha ivangeli, ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. U tou vulelwa tshumelo i ngo tou rali. Kha nṋe ndi zwithu zwihulwane. Ri pfa ri tshi livhuwa nga maanḓa. Ri tou livhuwa zwi tshi bva mbiluni nga ngomu. A zwi ngo a ri ngo zwi kona nga maanḓa ashu. Ro koniswa nga a ri konisaho. Onoyo ri a mu livhuwa. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristu Jesu. Ndi zwe zwa ṅwalwa afha kha pfi ḽa Mudzimu. Zwino nṋe ri khou livhuwa Mudzimu wa thoma mushumo hoyu, ngauri a ḓivha zwori vhanzhi vha dzi nḓilani na matshelo ḓo vho vuwa o ḓala o ḓala hoṱhe afha ḽi vilile vhathu vha Mudzimu vha tshi khou vha kokodza ḓo ḽa Paseka. Amen. Ri tshi pfi ri khou ḓo ḽa Paseka, a ri khou ḓo tamba, a ri ḓo tshina. Hai, Mudzimu a ri mu rabele nga mivhili, ri mu rabela nga mbilu. Amen. Zwino kha ri ye kha u fhedzisa kha dzindivhuwo vha Korinta yo thoma chapter 15 verse 57 and 58. Vhakorinta yo thoma chapter 15. Vakorinta yo thoma chapter 15 verse 57 and 58. Mudzimu nga a livhuwe ane a ri ṋea gundo nga Murena washu Yesu Kristo. Ndi zwone vharathu vhanga vhane nda vha funa. Khwaṱhani, ni songo dzinginyea. Ni sinese u shuma mushumo wa Mudzimu hoṱhe. Ni zwi ḓivhe zwa uri u ḓinetisa haṋu a si ha fhedzi Murenani. Amen. Habe ro gudiswa zwavhuḓi upfi ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi vhaliwa ḽi vha ḽi tshi tou vha fresh. Nṋe ri ḽi ṱanganedza nga amen. Amen. Hezwi ḽi tshi bva Bivhilini ḽi sathu ambiwa nga muthu ḽi tshi kha tou vha fresh na maanḓa alo ḽi ṱuwa ḽo tou ralo ḽi tshi tshila. Arali wa ri amen wo ḽi mila, wa ḽi mila ḽi bvisa dzi thaidzo dzoṱhe mbiluni, ḽi bvisa malwadze oṱhe, ḽi tandulula thaidzo ngori wo ḽi mila. Amen. 57 and 58. Amen. Thetshelesa henefho zwavhuḓi. Vhakorinthe yo thoma chapter 15 verse 57. Mudzimu nga a livhuwe. Pfi nga ri mu livhuwe Mudzimu. Ri phanḓa. Ane a ri ṋea gundo nga Murena washu Yesu Kristo. O ri ṋea gundo ḽifhio khe a masia. Amen. Dzi tshelede dzo spendiwa afha ndi nnzhi kha haya masila. Ri khou tou itela fhedzi zwo uri vhathu vhashu vha ḓe vha tshile. A badela na zwidulo hezwi. Ha vhulawa na kholomo mbili. Mudzimu a ri konisa zwezwo. Uri vhathu vha ḓo kona u ḽa u bva ṋamusi u swika musumbuluwo. Ri a mu livhuwa Mudzimu. Wa ri konisa u swikelela kha etsho tshiimo. Nga riṋe vhaṋe ri nga si kone. Mudzimu u ya mangadza. U kona u konisa u ita zwithu zwihuluhulu zwingafha. Ri tshi swika ene wa wana iwe u sina kisevho na delele. Wa wana u sina kisevho khou sevha nga mashonzha. Mara wo bvisa tshelede nnzhi uri mushumo wa Mudzimu kha u tshimbile. That's why tshiri u ḓinetisa haṋu wa sia fhedzi murena. Vhene vha na shula dzi tshelede ntshi itela ho mushumo ha u lavhelesa nga murahu ha mushumo uri hu ḓo itea mini. Amen. Mudzimu a ḽi muthu riṋe ri ḽa Mudzimu. Kholomo dzine ra khou amba a ri ngo tou dzi sika ndi dza Mudzimu. Mavhele ane ra khou lima one a ri ngo tou a sika ndi a Mudzimu. Miroho ine ra khou ḽa a ri ngo tou i sika ndi ya Mudzimu. Zwino ri khou livhuwa Mudzimu nga zwoṱhe. Amen. Haya ri khou livhuwa vhathu vha Mudzimu tshumelo ndi ndapfu ya madekwana ngauri ndi ya u vula. Amen. Mateo chapter 26. Ndi yone tshumelo ine ra vha khayo hezwi. Mateo chapter 26. Amen. Ah, ri khou vhona vhaeni vhanga vha na Bivhili hafha. A vha na Bivhili hafha. Ana mwa na Bivhili ya sipera hafha. Yone. Ah, vha khou vhala kha founu. Ah, okay, a zwona zwona. Vha khou vhala kha founu zwavhuḓi. Amen. Mateo chapter 26 from verse 1. Mateo 26 verse 1. Mateo 26 verse 1. Musi Yesu o fhedza u amba mafhungo ayo oṱhe, a vhudza vhafunziwa vhawe a ri, Ni a ḓivha zwauri ho sala maḓuvha mavhili ndi hone hu tshi ḓo ḓa vhuṱambo ha Paseka. Huno Murwa muthu u ḓo kumedzwa upfi a vhambiwe kha tshifhambano. Musi yo vhotshifhe vhahulu na vhahulwane vha vhathu vha kuvhangana tshifhambano vha kuvhangana vha kuvhangana tshifhambanoni vha kuvhangana tshivhamboni tsha tshifhe muhulu ane a pfi Kayafa. Vha langana u fara Yesu nga maano uri vha mu vhulaye. Vha ri, Hone ri songo zwi ita zwino hu na vhuṱambo, uri vhathu vha sa ḓo ri vutshela. Musi Yesu e muḓini wa Bethania nḓuni ya Simoni we a vha e na mapele, ha sendela muṅwe musadzi o fara mudzionyana u re na mushonga wa thengo khulu, a u shulula a ḓolisa Yesu ṱhoho vha tshi khou ḽa. Vhafunziwa vha tshi zwi vhona vha ṅuṅuna vha ri, Hu sokou laṱa mali zwi itelwani? Zwithu izwo ngavhe zwi rengiswe, mali ya ṋewa vhatshinyali. Yesu a tshi vhona vha tshi ralo a ri, Musadzi ni mu shoniselani? Zwe a nnyita ndi mushumo wavhuḓi. Vhatshinyali ni ḓo ḓi vha navho misi yoṱhe, nṋe hone ni nga si dzule ni na nṋe. Musadzi uyo a tshi nḓolisa muvhili wanga mushonga o zwi itela u swiṱwa hanga. Ngoho ndi a ni vhudza, hoṱhe hune ha ambiwa mafhungo maḓifha aya mashangoni oṱhe hu ḓo ambiwa na zwe a ita, vha mu elelwa. Musi uyo muṅwe wa fumi na vhavhili ane a pfi Yudasi Iskarioto a ya ha vhotshifhe vhahulu, a ri, Ni ḓo mpfani arali nda mu kumedza zwanḓani zwaṋu? Vhone vha ri, Ri ḓo u fha mahumi mararu a maseṱha. A bva henefho a dzula o lavhelesa tshifhinga tsha u mu ambulula ngatsho. Nga ḓuvha ḽa u thoma ḽa vhuṱambo ha zwinkwa zwi si na dini, vhafunziwa vha ḓa ha Yesu vha ri, U funa ri tshi u lugisela ngafhi zwiḽiwa zwa Paseka? Ene a ri, Iyani muḓini ni ye ha mugede, ni ambe ni ri, Tshifhinga tshanga tsho swika, Paseka ndi ina ha iwe na vhafunziwa vhanga. Vhafunziwa vhawe vha ita zwe Yesu a vha laedza, vha lugisa Paseka. Paseka. Hone vha madekwana a dzula zwiḽiwani na vha 12, vha tshi khou ḽa amba a ri, Ngoho ndi a ni vhudza, muṅwe waṋu u ḓo mpheṱa. Vhafunziwa vha ṱungufhala zwihulu, vha thoma u mu vhudzisa nga muthihi nga muthihi vha ri, Murena, ndi nṋe kani? Ene a fhindula a ri, Ane a ḓo isa tshanḓa na nṋe tshidongoni ndi ene ane a ḓo mpheṱa. A vha Murwa muthu ene wa tsiruwa sa zwe zwa ṅwaliwa hu tshi ambiwa ene. Hone khombo muthu ane Murwa muthu a ḓo ambululwa ngae. Khombo. Nṋe ndi misi muthu uyo a songo vhuya a bebwa. Ha fhindula Yudasi o mu ambululaho a ri, Mufunzi, kani ndi nṋe? Yesu a ri, Wo bula. Vha tshi khou ḽa, Yesu a dzhia tshinkwa, a livhuwa, a tshi ṅwatekanya, a ṋea vhafunziwa vhawe a ri, Ṱanganedzani ni ḽe, ndi muvhili wanga. A dzhia na tshinwelo, a livhuwa, a vha ṋea a ri, Inwani ngatsho noṱhe, ndi malofha anga aya a mulanga muswa a shulelwaho vhanzhi uri vha hangwelwe zwivhi. Ndi a ni vhudza ndi ri, a thi tsha ḓo dovha nda nwa uyu mutshelo wa muṱokola, hu vhuye hu ḓe ḓuvha ḽine nda ḓo dovha nda u nwa na inwi muvhusoni wa Khotsi anga. Huno vho fhedza u imba luimbo, vha bva vha ya thavhani ya miṱwari. Vha tshi khou ya, Yesu a vha vhudza a ri, Vhusiku ha ṋamusi noṱhe ni ḓo khakhiswa ni tshi vhona zwine nda ita, zwine nda itwa, ngauri ho ṅwalwa ha pfi, Ndi ḓo vha mulisa, nngu dza sambi dza ḓo fhaḓiwa. Hone musi ndo vuwa vhafuni ndi ḓo ni ranga phanḓa ra ya Galilea. Petro a fhindula a ri, Naho vhoṱhe vha tshi khakhiswa vha tshi vhona zwine wa itwa, nṋe a thi nga vhuyi nda khakhiswa na khathihi. Yesu a ri, Ngoho ndi a u vhudza, vhusiku ha ṋamusi khuhu i sa athu lila u ḓo vha wo no landula kararu wa ri, A thi mu ḓivhi, u tshi amba nṋe. Petro a ri, Naho hu tshi pfi ndi fe na iwe, ndi nga si landule nda ralo. Na vhafunziwa vhoṱhe vha ralo. Ndi hone Yesu a tshi swika navho fhethu huṅwe hune ha pfi Getsemane, a vhudza vhafunziwa vhawe a ri, Dzulani afha, ndi range u ya fhaḽa, range u ya fhaḽa. Ndi hone Yesu a tshi swika navho fhethu huṅwe hune ha pfi Getsemane, a vhudza vhafunziwa vhawe a ri, Dzulani afha, ndi range u yo rabela fhaḽa. A ṱuwa na Petro na vharwa vhavhili vha Sebedeo, a thoma u ṱungufhala na u tetemela. A ri, Muya wanga wo ṱungufhala tshoṱhe lwa u isa lufuni. Dzulani afha ni tshese na nṋe. A bvela phanḓa nyana, a wa nga tshifhaṱuwo a rabela a ri, Khotsi anga, arali zwi tshi konea tshinwelo itshi kha tshi nṱutshele, hone hu songo itwa zwi funwaho nga nṋe, hu itwe zwi funwaho nga iwe. A vhuyela. Kha ri hanefha zwiṱuku. Afha ri khou zwi vhona zwa uri ndi madekwana a u fheleledza a vhutshilo ha khosi. Ene muṋe o vha a tshi ḓivha tshe a ḓela tshone. Ene o vha a tshi ḓivha mushumo une a khou funa a u bvele a u bveledze. Amen. Mara zwino vha khou ṱuwa zwino vha khou ya hune vha khou funa uri a u vha o u fhedzisa mushumo hone. Mara tshine tsha khou dina hafha hu na tshithu tshine vhathu vhathu a vha tshi lavhelesi. Hafha kha vhafunziwa vhawe hu na muthihi ane a mbilu yawe a i ngo nambatela. Amen. Hu na muthihi ane mbilu yawe a i ngo nambatela. Ngauri ene u khou tshimbila na Yesu mara ene hana Jesu. U khou ṱoḓa bindu nga mutshidzi hu. Amen. Hafha hu na khombo nga maanḓa na kha riṋe ri rabelaho na kha muṅwe na muṅwe. Ndi uri arali tshithu wa tshi vhona zwo u kana tshi ambiwa kha phuluphithi wa, wa tshi sedzesa wa lwa natsho wa lamulelea. Mara hoyo o vha khou tshimbila na mutshidzi u khou itea zwithu zwoṱhe a sa vhoni nix. Amen. Vha khou zwi vhona zwino u khou tshimbila nae nga tshikhathi tsho fanelaho ha tsha ofha muthu. Nga maṅwe maipfi Yudasi o vha a tshi khou sola Jesu tshifhinga tshinzhi. Hu na ngozi afha. Amen. Hetsho tshithu ri funa u lwa natsho. Tshithu tshi no pfi tshisolo tshi a vhulaya. Tshi thoma tshi tshi nga ndi tshiṱukuṱuku ndi kuṱuku si na mushumo, mara hangei tshi khou bebwa tshi khou hula tshi khou hula tsha vha tshidudla. Tshi tshi vha tshidudla tshi kunda mbilu zwino. Ha tsha ofha na zwori hoyu ndi nnyi. Tsho no vhibva tshivhi zwino. O sola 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 a hangwa zwa uri hoyu ndi nnyi. Amen. U khou tou rengisa vha henefho nga ngomu. Ene u ḓa tshi dzhia mafhungo a tshi u fida hafhaḽa. Tshi dzhia mafhungo a tshi u fida hafhaḽa. Zwino tshivhi tsho no vhibva zwino u vho tou ḓa navho. A thi na ṱhoni nazwo. Ende u khou vhulaisa muthu. Habe ni sedze kha mafhungo a fhira ṱhamu. Ṱhamu muthu a nga rwiwa ya fhola, mara maipfi o dzhena muthuni ha fholi. Amen. Because mara arali a nga sedzesa hu na vhathu vhanzhi vho ḓivhulaya vha songo rwiwa, vho tou vhudzwa ipfi. A vhona zwa uri arali ndo ambiwa nga hoyu nṋe ndi kha ḓi tshilele nṋe. Ndi hafho hune ra funa u ṱhogomela hone uri hei hetshi tshithu tshi no pfi tshisolo ri funa u lwa natsho ri kha ḓi tshila. U lwa natsho iwe muṋe u tshi vhona uri hetshi tshisolo itshi a ḓa u si tsha mfula tshi ḓo mbulaya, ngori na hoyu tsho mu vhulaya. Amen. Haleluya. Haleluya. Kha thome hafha kha thome kha kha thome kha verse 1 ri ye zwone zwavhuḓi. Guma hanefha ra guma. Verse 1. Mateo 26 verse 1. Musi Yesu o fhedza u amba mafhungo ayo oṱhe, a vhudza vhafunziwa vhawe a ri, Ni a ḓivha zwauri ho sala maḓuvha mavhili ndi hone hu tshi ḓa vhuṱambo ha Paseka. Huno Murwa muthu u ḓo kumedzwa upfi a vhambiwe kha tshifhambano. Musi yo vhotshifhe vhahulu na vhahulwane vha vhathu vha kuvhangana tshivhamboni tsha tshifhe muhulu ane a pfi Kayafa. Vha khou langana hu na uri hu na informa hu na informa hafha, hu na pimpia ine ya khou dzhia mafhungo hangei na hangei uri i wane a wane mvelele hafho, a wane tshelede hafho. Houḽa nga a vhulawe nṋe ndi wane tshelede, houḽa nga a vhulawe nṋe ndi wane tshithulo. Amen. Zwino hezwo zwithu vhathu vha Mudzimu arali ri khou tshila shangoni ri funa u guda. Bivhili yo ṅwalelwa riṋe uri riṋe ri gude nga khayo. Heḽi fhungo ndi funa ḽi faree nga zwiṱuku. A ri ḓikoneli u ita zwivhuya nga riṋe vhaṋe. A huna muthu ano ḓo bebwa a si natsho tshisolo. Mara iwe muṋe arali wo no pfa mafhungo haya u funa u lugisa nḓila dzau. Zwo ambiwa nga Sunday, tshumelo yo zwi amba nga Sunday. Ngari arali Yudasi o vha o swika a lugisa a ya kha Jesu, ono zwi vhona zwo ndo tshinya, a ya swika ndi khombela pfarelo, zwa zwo fhela. Naho Yesu o vha tshi ḓo vhulawa, mara hoyu Judasi o vha o ponyoka. Mara ngori tshivhi tshawe tsho no ḓala mbiluni, a tshi vhori kha zwi kha zwi kha fe na vengo habe tshisolo tshi ye na vengo na vengo ḽo no vha hone. Mara a tshi vho vhona zwe Jesu a ṱangana nazwo, a zwi vhona uri no hafhaḽa u tshayea zwino nṋe ndi ḓo ḓi vhulaya. Amen. Kha ri ye phanḓa. No no guma kha vhugai? Verse 4. Vha langana u fara Yesu nga maano uri vha mu vhulaye. Vha ri, Hone ri songo zwi ita zwino hu na vhuṱambo, uri vhathu vha sa ḓo ri vutshela. Ndi magosi a ngo vhulaya mara ndi magosi. Amen. Vha vha ngo vhulaya muthu mara ndi magosi. Songo zwi ita zwino na vhuṱambo ngori ho muṋe na vhatevheli vhanzhi. Ha to zwi tapa vha ḓo ri kanda nga matombo afha. Kha ri zwi tou thoma funa vhuṱambo. Amen. Zwi khou zwi uri muthu ḽi naka ḽi tshi howa ḽi vho didingwa. Ḽi tshi howa ḽi mavhalanga. Vha khou ofha uri vhathu vha ḓo ri kanda nga matombo ngori zwine a khou zwi ita o no fara crowd yoṱhe. Vhone vha si na vhathu afho. Amen. Amen. Musi Yesu e muḓini wa Bethania nḓuni ya Simoni we a vha e na mapele, ha sendela muṅwe musadzi o fara mudzionyana u re na mushonga wa thengo khulu. A u shulula a ḓolisa Yesu ṱhoho vha tshi khou ḽa. Vhafunziwa vha tshi zwi vhona vha ṅuṅuna vha ri, Ndi u sokou laṱa mali? Zwi itelwani? Zwithu izwo ngavhe zwi rengiswe, mali ya ṋewa vhatshinyali. Yesu a tshi vhona vha tshi ralo a ri, Musadzi uyu ni mu shoniselani? Zwe a zwi ita ndi mushumo wavhuḓi. Vhatshinyali ni ḓo ḓi vha navho misi yoṱhe. Kha ri afha kha 14, kha 14 ya. Verse 14. Musi yo muṅwe wa vha fumi na vhavhili ane a pfi Yudasi Iskarioto a ya vhotshifhe vhahulu, a ri, Ni ḓo pfani arali na mu kumedza zwanḓani zwaṋu? Amen. Hai, ni khou zwi pfa uri muya wa lutendani. Hoyo muya a u fi. Na ṋahasi lushaka lwa Majuda a lu rembuluwi nga mulandu wa uri vha ri Yesu o ḓo tswiwa tshaluni. Mazwifhi a dzula hezwi murafho u tshi bva vha sia vho vhudza vhana vhavho uri hoyu Yesu no pfi o vuwa ngo vuwa o tou tswiwa. Murafho u sia u tshi vhudza muṅwe murafho hoyu Yesu ngo tou tswiwa ngo tou vuwa o tou tswiwa. Mara nṋe mangala ngauri hu tshi pfiwa ngo vuwa riṋe nga ngeno a vuwa kha riṋe mulandu. Khala vho tou tswiwa nṋe ra songo bikwa nga uswa. Mara tshe nda tondwa ngatsho nga Mudzimu tsha mbebo nga uswa, a huna sa ndi ḓivheli vhuḓi hatsho. Uri o ri beba hafho nga uswa a ri bvisa zwivhini. Vhathu vha vhanna vha bva zwivhini, vhasadzi vha bva zwivhini. Nga malofha no pfi muthu wane o tou tswiwa. Hai, khona ha ngo tou tswiwa. Hai, o tou vuwa. A kunda lufu. Hezwi zwo tswiwa ndi zwa mazwifhi a Majuda. Amen. Kha riṋe ndi mutshidzi. Ende hafha kha vha zwe a ri itela, a ri nga si ri bvise. A nga si ri bvise. A ri ngo tou vhudzwa nga muṅwe a si lungano. Ro tou itiwa zwezwo nga hoyu mutshidzi uyu. A ri bvise a ri bvisa hone, a ri vhea he a ri vhea hone. Zwino a ri na vhuṱanzi ndi riṋe vhana. Ri na vhuṱanzi ngayo. Zwino ho ngo tou tswiwa, o tou vuwa. Maanḓa awe ndi haya o ri tshidzaho. Malofha awe a ri swaya dzimbilu. Ra kunda zwivhi shangoni ḽa vha sa koni u kunda zwivhi. Ra tshila ri vhukati ha vhanna ra nga ri iti zwivhi. Ende i ngoho ri sa zwi iti. Nga malofha awe mutshidzi. Amen. Khoyu pimpimpi i khou pimpa. I khou pimpa i khou langa u wana tshelede. Mara u khou pimpa a tshi khou ita vhutshinyi. Mara kha riṋe ri vulela nḓila. Uri houḽa Yesu a vhulawa. A tshi vhulawa ra tshidzwa nga malofha awe. Amen. Ha ro tshila riṋe. Amen. U khou ya tsengoni ṋamusi nga ano madekwana. U khou yo sengisiwa. Ehe, u khou yo sengisiwa, u khou yo farwa. A tshi farwa matshelo ri tshi tsha. U ḓo u ḓo u ḓo rwiwa afha ya khou ya tshifha aya tshifhambanoni. A tshi ya tshifhambanoni ndi hone hune ngwana yo ṱhavhiwa hone. Ndi hone hune u tshidzwa hashu ya bvelela hone. Haḽa matshelo ndi ḓuvha ḽihulwane. Ḓuvha ḽine shango ḽoṱhe ḽa tshidzwa. Vhoṱhe vho swikaho fhano vhaeni vhoṱhe. Ḓuvha ḽa u tshidzwa vhathu ḽa matshelo. Heḽi ḽa ṋasi heḽi ri khou tamba vhuṱanzi hazwo uri tshindula lwendo lwone lu tshimbila hani a tshi yo farwa fhano. Amen. A tshi khou farwa nga mulandu wa tshipai hetshi. Zwo vhifha nga maanḓa uri wo dzula na vhathu vhane vho sipai. U vhe tsevhi mmbi. Vha no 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 sola vhare phanḓa. Zwo vhifha nga maanḓa hezwo. Zwo vhifha nga maanḓa u sola vhare phanḓa. Ngauri hezwi ke sola wa tshifuwa tshi ḓo u vhulaya. Nga nga nḓila tshi a vhulaya. Tshikhoyu tsho mu vhulaya. Ba hezwi zwithu zwoṱhe ri tshi ri ri kone zwa ri konisaho tshithu iwe muṋe ivangeli ndi luvhona nṋe lwa vhona tshine lwa ri vhona tshi dzula mbiluni yau vhona tshisolo hetshi ilwa natsho u songo tenda u tshi fuwa ndi zwino tshi khou ambiwa afha iwe wo dzula fhano khamusi na swina u na swina zwino ḓo tshidzwa hani u na swina ngori mudzimu u vhona fhele mbiluni a sa vhengi vhutshilo hawe ha kona u vha mufunziwa wawe a sa vhengi vhutshilo hawe ha kona u vha mufunziwa wa a sa vhengi zwiito zwawe ha kona u vha mufunziwa wawe ri vhidzwa ro to ralo ri zwivhini ro to ralo amen ri vha dzia vengo ro to ralo ra ṱana ḽo vengo ḽeḽo na musi ḽi ḓuvha ḽo kuvhiwa mavengo la kuvhiwa vengo la muya mukhetho wela vhukati ha tshivhidzo wa ni vhona swina ḽau sa muḓini waḽo wa ri ndi tshi bva hafha ndi u lugisa wa swika wa dzhena wa ri ndo vha ndi tshi vha vhenga badi mara mudzimu ndi humbule pfarelo hu na tshivhi tshine wa tshi lugisa nga thabelo ha vha na tshivhi tshine wa tshi lugisa nga nyito amen ha vha na tshivhi tshine wa tou tshi lugisa nga nyito amen ndi humbula ḽiṅwe ḓuvha ndo solo ndo ro fhambana na muṅwe angei tsani kolo ya tshiṱentsi tsha tsani humngana ḓa ngwaṱa sema sema hai nda mu fhindula nda makhatha nga maipfi o dina na muṱuku oho kha u Jesu uyu iwe iwe u ḓivha u ḓo tambula hona na ndavha ndo tsha ndo dzula vha ḓivha nda bva nga 5 o'clock ndi khou ya kha muthu ndi 5 o'clock vha zwi ḓivha nda bva thi khou lala oi nda tou pfa uri hafha ndi tshi ndi a thabela a huna thabelo nda tou ṱuwa sine nda ya khae nda swika nda khokhonya nga matshelo tsheloni nda ndo swika a ri mulandu nda kho ri dzula fhasi ri amba hana mafhungo nṋe ndo khakha zwoṱhe nṋe ndo khakha ndi khou ḓo humbela pfarelo nda gwadama houḽa mukala a vhaelile a tshi vhona miṱodzi yanga nda ndi khou ḓo humbela pfarelo ndo khakha nga maanḓa ndo fhindula nani ine ni ḓivhi tshithu nga mudzimu nṋe ndi ḓivha mudzimu zwino mudzimu a ntendeli hezwi zwithu hezwi ndo zwi amba ngei na amba maipfi ka tshipidipidi nda nga ndo ni ya khatha mara kha mudzimu ndi na mulandu. Iwe mudzia sola hamba u tshimbila u lugisa navho vha tshinyelana navho amba ro shango vha kha ulu lutsinga vha vha sa iti zwivhi shangoni. Vengo ndo lwe nalo. Amen. Arali Jesu a vhe e na vengo, o vha o vhenga Judasi u swika lufuni. Arali Jesu o vha na vengo, o vha o vhulaya, o vhenga vhavhengi vhawe ya lufuni. Ho ngo vha vhenga. Amen. Jesu a vha mutenda u bvisa na mavengo khao. Ndi zwavhuḓi hezwi, zwavhuḓi hezwi. Ri vhudzana ngoho hafha, ri faneleni mafhungo ngoho. Apfi arali ni tshi tenda ni ḓo ḓivha mafhungo ngoho. Mafhungo ngoho a ḓo itani? A ḓo a ḓo tshidza. Wa ḓivha ngoho u ḓo lugisa, wa sa ḓivha ngoho u fa nazwo. Zwo vhifha uri muzalwane a fe e na mfina mbiluni. Not kha lutendo a ri ṱanganedzi hezwo, a ri tendi. Amen. Kha ri ye phanḓa no guma gai? Verse 15. A ri ḓo pfani arali nda mu kumedza zwanḓani zwaṋu. Ḓo tou pfa nga tshelede u rengisa muthu. Vhathu vha Mudzimu. Muthu u rengisa Mudzimu. Ḽi amba nga dzingu. Muthu u rengisa Mudzimu. O wela nga muya muvhi. Muya muvhi wo funesa tshelede. Muya muvhi wo vhenga. Yesu khou tshimbila naye mara hu na vengo nga ngomu. O mu fha na poso ya dzina ḽihulu ḽa vhuapostola. O dzhena kha dzina ḽihulu ḽa vhuapostola mara hu na vengo. Hani ya dzina ḽihulu. Hezwi zwiḓivhuḓivhu khou itiwa ha zwi vhoni. Haya mabofu a khou vhona ha zwi vhoni. Havha vha zwikolo zwi khou takuwa ha zwi vhoni. Havha vha mikota vha khou gwalabula ha zwi vhoni. Hauno a tshi tshimbila nṱha ha lwanzhe ha vhoni tshithu. Vhathu ai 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 ai. Vhubofu ha muya vhukhombo. Vhubofu ha muya vhukhombo. U kona u mu vhona munna a khou tshimbila nṱha ha maḓi so. A mu vhona uri vha tshi tshiludzi vha vhona tshi ḓa kule tshi kha maḓi. Petro uri ndi mini vha tshi ri songo ndi mini? A ri a ri iwe mandi tendele ndi pfe. Ndi ḓe ndi kande maḓi nṱha nṱha iwe. A ri pfani. Khosi ya zwi mmangadza. Yeni na dzula dzula ngayo hafha. Hafha a uri bvisi. Ri fela hone. Petro a bva kana luthihi a kana luvhili. Mudzimu a linga lutendo gabula ḽa ḓima. Petro tshi evhula gabula vhona uri khou fhela u vho thoma u litshisa lutendo. A tshi vhona ya mu fara khosi. Ya ri mudzimu tenda zwiṱuku. Mara o thetshela u kana ṱhamana. O thetshela u kana ṱhamana. Amen. Ai khosi. Na Judasi yango mutshikepeni o lavhelesa. Mara kene zwi meaningless. Vhathu vha Mudzimu, ri kha luṅwe lutendo lwa dangerous. Luṅwe lutendo lwo fhelela lwo tou khwaṱha lwo tou ri tse. Lune lu khou nyaga muthu ane a dzhene khalwo a dzhene nga maanḓa na nga maanḓa. A ri hafha ndi khou nyanga u ita zwivhuya fhedzi. U lwe na vhutshilo hau, songo vhona nga hezwi. Amen. A ri ye phanḓa. Vhone vha ri ḓo u fha mahumi mararu a maseṱha. A Mama bva- rand 3 rand. 3 rand. Mama rand 3 rand. Ngetsho tshifhinga ndi yone tshelede khulwane, yo tshelede khulwane 3 rand. Mama rand a maseṱha. 3 rand ndi sheleni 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 sheleni. Amen. Ai, re phanḓa. So i khou vhulaya sa mutshidzi 3 rand iyi. A bva henefho a dzula o lavhelesa tshifhinga tsha u mu ambulula ngatsho. U zwi pfa zwo ri khou ita mini? U khou ḓifha tshifhinga tsho uri a dzule o sedza hoyu zwo uri ndi ḓo mu ambulula lini. 3 rand ndi i wanela. Amen. Tshumelo yo fula i vhathu. Yori ri dzhene hafha kha Paseka ri clean. Amen. Heyi ndi tshumelo ndi tshivhoni. Tori muṅwe muṅwe a dzhene kha Paseka hafhaḽa matshelo tshi pfi phuṱu Paseka. I tshi ṱhavhiwa Paseka na uri na nṋe vho bva Musi kuṅwe ḓula Jesu. Ndi vhone kha phakutshedzi. O ṱamba hafha nga madekwana u tshi vhona vhuṱungu he khosi yau ya ṱangana naho mara ya si reverse. Ho ngo reverse hai o ya phanḓa nazwo. Amen. A khou itela mimuya yashu iyi. Majuda vha khou vhona tshumelo ya Majuda i ri khou vhona ḽifhasi ḽoṱhe. Vha khou vhona Majuda vha khou vhona vha khou dzhiela muvhuso vha khou vhona vha khou dzhia vhathu vhoṱhe vha lutendo lwavho mara hone vha khou vhona shango ḽoṱhe. So nda to ya hafhaḽa nda swika nda iti nda wela hafhaḽa ndo thoma nḓilani ya tshifhambano na hwala tshifhambano munna murema tshi dzhena Majuda vha khou musoga munna murema ri hwala vhathu vha khou bvisa tshifhambano vha khou tshi ḓisa kha riṋe vha khou mu kombetshedza ngori ndi vhatshena nṋe ri vharema. Vharema ndi dziboi dza vhatshena na kale. Ndi hwaliswa zwi konḓaho avha vha hwaliswa zwo konḓa. Ho vha sina majuda afha vhone vha nga hwala tshifhambano itshi. Vha vha tou khetha uḽa munna ubva masimuni. Vhathu ndi tshanḓa tsha Mudzimu. Tshi khou ri dzhena murema. Afrika dzhena. Na ene Jesu a tshi bebwa. Na ene Jesu a tshi bebwa. A tshi shamiswa na Juda ngei Bethlehem. Kha ya Afrika. A ye Egipita, a ye Afrika, a yo ṱoka hone midzi, a ye Afrika, a yo dzula hone tshifhinganyana kha ḽa Egipita. Zwo ngo vhudza nga tshitiwa uri lutendo lu na makhuvholo, ende ri nga ngomu afho. Ri vhaṋe vhalwo ngauri Mudzimu o ri hangula zwivhi. A ri bvisa fhethu hu sa pfei. Tshi pfa munna tshi ndo hangula zwivhi thi iti zwivhi shangoni. Zwiṅwe zwithu vhukoni. U wane vhasadzi vho tou raliswa. Wa pfa munna tshi thina mapfura kana avho. Ndi vhuṱolo hezwo. U nga si zwi kone ngo guda. U ḓo wela zwivhini. Bebwa nga uswa. U wane maanḓa haya. E Jesu a shulula. Malofha haya a u swaye mbilu. O bebwaho nga Mudzimu ha iti zwivhi. Ha koni u ita zwivhi ngauri o bebwa nga Mudzimu. Ri dziṱhanzi dzashu. Ee, a na mupikisa kha pikise. Na na ḓo pikisa tshi ri zwi hone. Uri a zwi hone, zwi hone. Uri a zwi konadzei, ri zwi a konadzea. Nga Jesu. A ri na dziṱhoni naye. Amen. A ri ye phanḓa. Verse 17. Nga ḓuvha ḽa u thoma ḽa vhuṱambo ha zwinkwa zwi si na dini, vhafunziwa vha ḓa ha Yesu vha ri, U funa ri tshi u lugisela ngafhi zwiḽiwa zwa Paseka? Ene a ri, Yani muḓini ni ye ha mugede, ni ambe nae ni ri, Tshifhinga tshanga tsho swika, Paseka ndi iḽa ha iwe na Amen. vhafunziwa Tshifhinga vhau. tsho swika tsha uri vho dzhenaho vhoṱhe vha bebwe nga Mudzimu. Amen. Amen. Wo vhuya wa dzhena hafha ha wa bumphana na tshisi tsha Mudzimu. Hoho. Ḽiga ḽiṅwe ḓuvha ḽo ḽiga iḽi. U naḽo ḽi a reverse. Ḽa vha ḽa fhira na u farela madzangano wa poisa. Ḽa fhira zwo bala. Amen. Mara heyi ndi yone mbofholowo zwino. Hu pfi Paseka i a vhofholola. Amen. I vhofholola muthu a re na thaidzo yo imaho nga uri i ngafhani a sa koni u i hwala. Wa swika kha Paseka. A ḓo ḓi ambela na vho muṋe uri hui miṅwaha mingafha ndi khou tambula so. Wa vhofholowa songo badela tshithu. U songo tenda wa mesela na tshithu tsha Mudzimu. Ngori o sogaho a u mu ḓivhi. Heḽo fhungo ḽi khombo. O sogaho a u bvisa muḓini a u mu ḓivhi. A tshi u sogela hafha. U nga ri ndo vhidzwa nga vhomugede hai. Nṋe ri ri hai. Tshone tshiṅwe tshanḓa tshi sa vhonali. Tshe tsha u bvisa tsha u bvisaho. Tshi tshi ḓivha maḓuvha na zwifhinga. Tshi tshi ḓivha na thaidzo ine wa ṱangana hune wa vha nayo. Tshi tshi ḓivha na hune wa khou na zwine wa khou ṱangana nazwo. Amen. Mudzimu ndi ene a ri vhidzaho. U ri vhidza nga tshikhathi tsho fanelaho. U nga ri hai ndo tou ḓiḓela ndi kwavha a u ngo ḓo dala. Wo ḓo dalela ene. Wo ḓo dalela ene ndi mueni wawe. Ene u farela thulusi dzawe dzo u tonda. Iwe u nga tou hana wa thi uri tsho dzhena. Wa ri tsho dzhena u ngozini then. Ngori wo vhidzwa nga Mudzimu wa lamba. Verse 19. Vhafunziwa vhawe vha ita zwe Yesu a vha laedza, vha lugisa Paseka. Hone vha madekwana a dzula zwiḽiwani na vhafunziwa vhawe vha 12. U tshe nga ngomu Yudasi. U tshe nga ngomu afho. Heḽi fhungo ḽa Yudasi ḽi khombo badi. Nga maanḓa, ḽi khombo nga maanḓa. Ḽi khombo nga maanḓa. Kha ri ye phanḓa. Hone vha madekwana a dzula zwiḽiwani na vhafunziwa vha 12. Vha tshi khou ḽa amba a ri, Ngoho ndi a ni vhudza, muṅwe waṋu u ḓo mpheṱa. Vhafunziwa vha ṱungufhala. Yeni phanḓa. Vhafunziwa vha ṱungufhala zwihulu. Vha thoma u mu vhudzisa nga muthihi nga muthihi vha ri, Murena, ndi nṋe kani? Ene a fhindula a ri, Ane a ḓo isa tshanḓa na nṋe tshidongoni ndi ene ane a ḓo pheṱa. Vhathu a bvisela khagala. Amen. Zwi khou ambiwa vho dzula vhoṱhe vha 13, ha vhathu vha 13. Ndi 12 ya vhaapostola na ene tshikhosi. Vha 13. Ane a ḓisa tshanḓa na nṋe tshidongoni afho ndi ene ane a ḓo mpheṱa. Vhoṱhe vha zwi pfa. Na Yudasi a zwi pfa. Mara ho ngo kona ho ngo khou tsivhulwa zwori a humise tshanḓa ee mutsiko mutsiko ure mbiluni wa zwivhi mbilu yo ḓala zwivhi yo ḓala nga zwivhi zwawe u khou shisa tshanḓa hanefhala tshisolo tshi a ḓadza mbilu arali na nga sedza hafha fhethu vhathu vhanzhi vho ḓa vha rabela hafha vha tshi rabela hafha vha tenda vha na dzi gurupu gurupu dza zwisolo where are they hatsho tshithu ndi tshithu tshine wa lwa natsho na nṋe ndo rali kha mufunzi zwi a tshumaeliwa zwi tshi tshumaela na zwifha ei habe ndi funa zwifha zwo ei hezwi zwithu nga zwi ḓo ya phanḓa hezwi ee tsho muthu na maḓuvha mavhili ndi a fhedza ndi sa ndi kona na tshithu itshi hetshi tshithu hetshi tsha tshisolo hetshi tshisolo kha tshi bve mbiluni yanga na vengo kha ḽi bve ndi zwithu zwine na funa u zwi guda vheo a huna iṅwe nḓila nḓila ya tshikhristo ndi yeneyo wa sa ḓivhona tshumelo i tshi ḓa wa tshifutela kha muṅwe wa vha special iwe ha ḓa iṅwe wa tshifutela kha muṅwe wa vha special wo fa u kha sathu fa wo fa u sathu fa nga tsho tshisolo hetsho dzhia mafhungo uri haya mafhungo ndi yanga zwo livhana na nṋe ndi a lugisa amen hafha uyo songo fakazelwa nga muthu o fakazelwa nga ene muṋe Jesu uri a ḓe afho u vhidzwa nga Jesu zwino u tou fakazelwa nga nṋe wa fakazelwa nga muṅwe wa fakazelwa nga muṅwe mara hoyo tou fakazelwa nga ene muṋe mara mbilu i khou tshinyala vhukati ha zwithu hafha ndi nndwani vhathu vha mudzimu tshikristo ndi nndwa ya iwe muṋe u tshi lwa na iwe muṋe avha a ḓo zwi pfa uri kubva ono amba uyu hafha tshidongo ndi tshesa tshana mara zwa phanḓa ndi yo ḓala karepa karepa Verse 24. Ama murwa muthu ene u a tsiruwa sa zwe zwa ṅwaliwa hu tshi ambiwa ene. Hone khombo muthu ane murwa muthu a ḓo ambulwa ngae. nṋe ndi pfa fhungo ḽa hone nṋe ndi pfa fhungo ḽa hone ndi khou tou amba vhukuma ri khou amba uri thi ri khou zwi vha zwo no kuvhangana hafha vhathu vha mudzimu tshumelo yo ḓela riṋe na nṋe ndi amba vhathu yo thungo ndi khayo afha ngori thi ndi lwenoni na nṋe amen ndi funa ndi ḓivhone zwa uri afha nṋe ndi khou tshilisana uri hafha ḽa ḓuvha hezwi ndi tshi u tshi gwadama hafha u mu vhudze uri baba ṋamusi ndi pfi ḽa mudzimu ndo mbuya khagala ndi khagala phanḓa hau so wo mbona mara ndi khou nyaga muvhuso wau mara zwithu zwe nda fara a zwi tendelwi ange muṱangano une ra khou bva khawo ndi wa magumo a ri ḓivhi zwo ri ḓo ṅwana ri ḓo fhedza ri roṱhe na ngo ndi wa magumo ende magumo a muthu a vhonala zwe a nga zwe a tshila uri ha magumo ndi a muvhili arali vho ita zwivhi magumo a ḓo vhonala uri hu khou fa e muvhi hoyu na vho mukereki wa miṅwaha ya ḓana ngori hafha lufuni hafha a wa ambiwi mazwifhi afha wa ya fhala tshilidzini u ḓo tou ḓimanganya ḓo pfa mukegulu vha tshi a thi ngo tou a khuvha na ndi ndoṱhe na na mugede na mugede nzi ra tou mugotsha ra mugotsha ndi hafha ḓamoni afha ra mugotsha ra mu ra mu ita nta nta a si nṋe ndo bvisa vhathu muthu ite ene muṋe a tou ri mu ite hafha ḓamboni afha hafha magumoni a lwendo afha zwino vha zama ri songo tamba nga tshifhinga tshe ra rine ri tshena tshantsi tsha u lugisa matshilo ashu ngobona thi ḓivhi uri wa tshuma ndi tshi khou gidima hafha kha u lugisa hu khou nyanga tshivhidzo tshi vhe na mulalo tshivhidzo tshi vhe na u funana hafha kha ḽa matshelo musi kwi ḽa Jesu hafha kha ḽa matshelo afha musi ngwana tshi ṱhavhiwa hafhano malofha tshishuluwa na nṋe baba mphaṱutshedze zwi bva lini ngauri wa lugisa zwino wa ri mudzimu wanga na nṋe wo mbona nga ngo lugisa a thi nga nga sa hoyu Yudasi we a foḓela zwitshele kha ri phanḓa Ha fhindula Yudasi o mu ambululaho a ri, Mufunzi, kani ndi nṋe? Yesu a ri, Wo bula. Vha tshi khou ḽa Yesu a dzhia tshinkwa a livhuwa, a tshi ṅwatekanya a ṋea vhafunziwa vhawe a ri, Ṱanganedzani ni ḽe, ndi muvhili wanga. A dzhia na tshinwelo a livhuwa a vha ṋea a ri, Inwani ngatsho noṱhe, ndi malofha anga aya a mulanga muswa, a shulelwaho vhanzhi uri vha hangwelwe zwivhi. Ubva u kona u vhudziwa straight masila daylight ndiwe mara naho ralo ha u tshena reverse gear ha u tshena reverse gear gear ya reverse yo sisa ngauri zwo no ḓadza mbilu Mara paseka heyi yo ḓela tshiṅwe tshithu, yo ḓela tshiṅwe tshithu. Uri nṋe ndi amba ndi vhe ndi clean, ndi kone na nṋe vho murena hafhaḽa tshifhambanoni u tshi fa hafhaḽa na ndi fhaṱutshedza, songo mphira ngori thi ḓivhi zwo ṅwaha wa ṋaṅwaha ndi ḓo fhedza na ndi kha ḓivha hone. That's why upfi u songo tamba nga tshifhinga tsha ivangeli, u songo tamba ngatsho tsha ivangeli ya u swikelela ivangeli ndi vhutshilo vhu sa a huna tshivhidzo na tshithihi tshine ḓo tshi wana tsho no amba ngoho sa hezwi, a huna. Hai, ri nga mara u tshina dzi figara tshi ṱanzwa zwa vhathu hezwi, mara hafha hu ambiwa ngoho yo tou fhelela tse. U tou dzhia tsheo yo muṅwe uyo muṋe u tshi itela muya wau, wa dzhia khetha lufu u tshi itela muya wau, mara chance mudzimu o vha u fha tsho uri u lugise zwivhi. Muthu o no vhona zwivhi zwa mbiluni dza vhathu vhoṱhe ndi mudzimu. U khou tou vhoniwa mbiluni, u khou tou tungulwa mbiluni, a ngo thoma diwa marambo, a huna muya wo femba, haya fembiwi, u tou vhudzwa direct uri Judasi ndiwe. Mara tshi bvapo hiya hiya. Hey, ai nkosi vhona tshivhidzo zwo tshisolo tsho vhifhani tshisolo tshisolo tshivhula tshi to shidzha tshi shidzha muiti watsho. Ende tshi khombo nga mini? Muthu ane a sola nga maanḓa ha soli a yeṱhe, ha nyaga u fa yeṱhe, u nyaga u fa na vhaṅwe. U sola vhaṅwe vha bvisa tshivhidzo na shango bva navho, vha mu sapote kha kha u sola hune ya vha naho. Zwino kha vho riṋe vhathu vha mudzimu ri fanela ri ṱalifhe, ri khou mu vhona mutuku yao ri muthu sa riṋe, o vha musalalo sa riṋe, a tshi na no bekwa nga uswa, ana vhuṱanzi ipfi vhuṱanzi a vha tshi ita kwa imaho amba vhuṱanzi ya bekwaho ṅwana. Zwino ono vhona nga muṅwe muya vhasalwana, ri khou ya nga mulalo, lwendo lu kha magumoni, lwendo lu kha magumoni, ndi nndwa ine wa funa u tou ilwa. Amen. Kha ri ye phanḓa. Verse 29. Ndi a ni vhudza ndi ri a thi tsha ḓo dovha nda nwa uyu mutshelo wa muṱokola vhuye hu ḓe ḓuvha ḽine nda ḓo dovha nda u nwa na inwi muvhusoni wa Ndalo khotsi anga. ara o vha na nzhele hoya tshiri a thi tsha ḓo dovha nda nwa murio wa muṱokola, hola ene mufheṱi wa hone o funa zwithu zwa ah zwi khou amba zwa uri u khou yo fa zwa vhukuma, mara no tshina tshina reverse. Ei vhathu vha mudzimu, na musi tshumelo i ḓa nga gungudele, yo ḓa nga gungudele, yo ḓa nga gungudele. Heyi tshumelo ndi ya lwendo lwa Jesu fhedzi nga maanḓa u bva Getsemane hafha a tshi ya fhaḽa yo sengiswa zwino i guma hanefho, ngori matshelo ndi yo vhulawa. Amen. Mara ndi yone ine yanga ri ṱanzwa zwavhuḓi, ndi yone ine yanga ita zwa uri hafhaḽa thembeleni vhafumakadzi ni vuwe vhusiku ni tshi lila, u tshi mu lilela zwo mudzimu wanga ndo toḓa ndo spenda dzi tshelede dzanga, ndo sia muḓi wanga, ndo vala, mara nda ṱuwa ndo tou ralo fhano, ndo ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshau nga mulandu wa mafhungo aḽa. Hai, ndi ḓo swika ndi tshi lugisa muṋe. Havha vho stere vhano vho stere vho stere vha matsangi, vha matsangi vha tshi khou rabela, vha tshi khou rabela vhange vha kanga vhukhethwa, vho sia vha na swina, vha tshi khou lwa na makhelano wavho, vha tshi khou lwela vhana, vha tshi swika hange vha tshi ita rabela mudzimu uri a thi ufhi vhukhethwa u sathu lugisa mafhungo, u na swina ho mbiluni. Ndi khou zwi pakani vhathu thi ni khou vha ḓivha tou mafhungo vha bva vha ri ndi ḓo swika ndi tshi lugisa mudzimu a songo tuma a sa vhafhe vhukhethwa vhune vha khou ṱoḓa. Vha vhuya hafha vha ya makhethwani, vha swika vha lugisa, vha tshi lugisa vhe nḓilani vha tshi khou vhuya vhuṱanzi mbo mudzimu u khou nyaga ngoho mbiluni dza vhathu. U a zwi ḓivha zwa uri a u ḓikoneli, mara hoyo o faho hoyu, hoyu ane a khou ḓo vhulawa hoyu, ndi ene mutondi wa dzimbilu dzoṱhe, ndi ene makhanikhe wadzo, dzo kumedzwa ene mbilu dza vhathu vhoṱhe. Wa ya khayo wa ri khe u a i ḓivha, a thi ngo i renga supermarket, thi ngo i renga Shoprite, wo to mpha yo rali yo vhifha i daladala, mara ndi khou ri mulugisi ndiwe tshitela muya wanga. Amen. Kha ri ye phanḓa. Huno musi vho fhedza u imba luimbo, vha bva vha ya thavhani ya miṱwari. Vha tshi khou ya, Yesu a vha vhudza a ri, vhusiku ha ṋamusi noṱhe ni ḓo khakhisa. nda itwa. Ngauri ho ṅwalwa ha pfi, Ndi ḓo rwa mulisa, nngu dza sambi dzi ḓo fhaḓiwa. Hone musi ndo vuwa vhafuni ndi ḓo ni ranga phanḓa ra ya Galilea. Petro a fhindula a ri, Naho vhoṱhe vha tshi khakhiswa vha tshi vhona zwine wa itwa, nṋe a thi nga vhuyi nda khakhiswa na khathihi. Yesu a ri, Ngoho ndi a u vhudza, vhusiku ha ṋamusi khuhu i sa athu u lila, u ḓo vha wo no landula kararu wa ri, A thi mu ḓivhi, u tshi amba nṋe. Zwino Petro ri songo mu sanda hafha, ngauri Petro u khou amba nga nḓila ine a khou pfa ngayo maanḓa ane a funa ngayo hoyu, mara a sa ḓivhi zwa uri maanḓa u ḓo tou fhiwa. Petro khou amba nga maanḓa ane a vha fana zwa uri hoyu muthu ndi ye mufuna, murena wanga ndi ye mufuna, ndi ḓo mu lwela, a sa ḓivhi zwa uri zwi bva maanḓani ane wa tou fhiwa. Zwi tshi vho yo bvelela hiya hiya. Vhuya Spundal. 100 kilometer. A khou shavha. Mara zwino o no ṋewa maanḓa, o no o no ṋewa maanḓa o no tsela khavho. Maanḓa a muya mukhethwa o no tsela khavho. Haha. Ha takuwa munna zwino a si na nyofho. Munna a si na nyofho. Munna wa zwi vhona zwa uri hai na musadzi ndi a litsha. Nga mulandu wa nga maanḓa awe a ḓala uri ndi a ṱuwa ndi u shumela mudzimu wanga. Musadzi na vhana salani. Ndi ḓo fa ndi tshi ya navho. Zwoṱhe ri tou fhiwa nga ha ri funaho. Naho ri khou amba tshi ri a ri iti zwivhi, nda ima fhano ri hei nṋe nṋe hai zwi a khakhisea. Ri ima ngaye, ri tika ngaye, ri tshi amba ri guma ngaye, ri nga Jesu ri a kunda. Wa mu sia murahu wo ita mistake, wo sia mutshidzi afho. Amen. Yeno khosi ndi ḽo tombo ḽa kale na kale. Wa ḽi vhidza dzina ḽone a huna ḽiṅwe dzina ḽe ḽa ṋekedzwa vhathu ḽe ḽa pfi vha tshidzwe khaḽo ndi ḽa Jesu Kristo. Ḽi shumise muzalwana. Humbela Mudzimu a ḽi ṱavhe mbiluni. A ḽi ṱavhe nga mbebo nga uswa. Ḽi ṱavhiwe ḽi dzule ḽi dzike. Hu tshi bvelela tshi Jesu. Ha bvelela tshino Jesu. Ha bvelela tshino Jesu. Muzalwana ha kundwi. U tou kunda tshifhinga tshoṱhe nga heḽi dzina heḽi. Petro a ri, Naho hu tshi pfi ndi fe na iwe, ndi nga si landule nda ralo. Vhafha ndi miano yawe ine Mudzimu a ho khayo uri ha thu mufha maanḓa. Ndi miano yawe koḓi ane ene muṋe nga maanḓa ane a khou a pfa o sia Mudzimu nga murahu. Mathina maanḓa u ḓo tou fhiwa. Ri zwi pfesese na vhewo vha vhaeni. Hezwi ri tshi ri ri kunda zwivhi a ri ḓihudzi ngazwo. A si maanḓa e ra fhiwa nga vhokhotsi na vhomiashu. A bva kha hoyu muṱhannga uyu. Ndi ene o ri fhaho maanḓa. Zwino arali wa ḓa wa ri Yesu a ni kundi zwivhi, hoyu hoyu khou ri khakhela. Ngori khou vhudza zwine ra vha zwone. A ri kanga ṅwetholokhi ri nga Jesu ri kunda zwivhi. Nje kla a ri ṱanganyisi zwithu, a ri rabeli Mudzimu na malombo, a ri rabeli Mudzimu na dziṅanga, a ri rabeli Mudzimu na malombo na notshi, a ri bvumbani afha, ri bvumba nga ipfini. Lone mungoma washu la u bvumba la u vhonetshela na mashudu. A ri nga ngo bvumba vhaloi zwa vhaloi ndi zwa vhathu vhanyana. Zwa vhaloi a ri na mushumo nazwo. Amen. Vhaloi ri vha vha ri fhethu rine afha. A si a ri yo kha shango ḽavho. Vha kha shango ḽavho. Ri na ḽashu afha. Amen. Kha shango ḽashu. A vha kha shango ḽavho. Amen. Ende ri ḽi lwela shango ḽavho ḽashu ḽa vhuḓini. Ḽa Kanana yashu. Vha ri dzhie phanḓa. Na vhafunziwa vhoṱhe vha ralo. Ndi hone Yesu a tshi swika navho fhethu huṅwe hune ha pfi Getsemane. A vhudza vhafunziwa vhawe a ri, Dzulani hafha ndi range u yo rabela fhaḽa. A ṱuwa na Petro na vharwa vhavhili vha Sebedeo, a thoma u ṱungufhala na u tetemela. A ri, Muya wanga wo ṱungufhala tshoṱhe lwa u isa lufuni. Vha zwi pfa zwino, muya wanga wo ṱungufhala tshoṱhe lwa u isa lufuni. Amen. Nga mulandu wanga. Nga mulandu wanga. Uri haya malofha aya nda no mbudza ana over 2000 years mara a fresh ngori o vhulawa zwino. A fresh vhukuma. Malofha ane ha khethi a dzula a fresh. A o vha tshitsa a kha ḓi vha tshitsa a kha ḓi vha tshitsa. Hone zwino a khou shuma lwa mafhelelo kha vhane vha mu tenda so a ni nga mangala vhathu vha tshi vha vhuya to angola zwithu ndi malofha ayo a Jesu a swaya dzimbilu. Ndi ane ane a shulwa Egipita vhana vha Isiraele vha fa. Zwino khe a khou ḓo shulwa tshifhambanoni a tsha vha vhana vha Isiraele fhedzi ana riṋe ri nga ngomu zwino. Amen. A ri, Muya wanga wo ṱungufhala tshoṱhe lwa u isa lufuni. Dzulani afha ni tshese na nṋe. A fhirela phanḓanyana, a wa nga tshifhaṱuwo, a rabela a ri, Khotsi anga! Hone hu songo itwa zwi funwaho nga nṋe, hu itwe zwi funwaho nga iwe. Amen. Vha zwi vha u ya phanḓanyana. Phanḓanyana. Ha na nṋe ri funa ya phanḓanyana. Funa ya phanḓanyana. Ma ndi ambe maṅwe mafhungo. Zwithu kha zwi tshentshe shangoni. Na ipfa tshumelo ya khou ambiwa Zimbabwe ya uri magumo. Heiḽa tshumelo i nṱha nga maanḓa. Nga maanḓa. U funa u songo vhuya wa ḓi dzhia u tshi ḓo lalama wa ya kule. Ndi dzhia uri na nṋe ndi khou ya magumoni. Ndi khou funa u lugisa zwithu zwanga. Ndi khou funa u pakisa. Funa u paka zwithu zwanga zwi vhe zwavhuḓi, ndi vhe clean. Amen. Ngori tshumelo i kha magumoni. Zwino a ri ye phanḓa nyana. Arali wa tshi rabela kangana kangana engedza. Arali u khou rabela 1 2 gear engedza 3. Arali u tshi 3 engedza 4. Engedza 5 6. Dzi gear dza kurabelela uri lwendo lu vhe smooth. Amen. Ah, riṋe vhathu vha ivangela si vhathu ari vhathu vho tamba. Ni to zwi ḓivha zwa uri a ri vha shango ḽino. Ane a kha ḓi ḓivha uri ai wa shango ḽino a si washu. Hai a si washu. Lwendo dzula ro paka. Ro pakisa lwendo uri ri yo vhonana naye. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri vhonane naye. U tshi swika sa mukoni washu vha tshi khou swika paradise wo fara bivhili nga tshamonde tshi khou hwenya gwelevete magethe a vula ya dzhena Wondo wa swika magethe a vula wa dzhena ḓuvha ya swika mavothi a vula a dzhena wa vhona tshi swika ḽa vala pfele ri mini tshi vala uri why wa ri mbiluni yau o ḓala tshelede fhedzi humela murahu Gcwele imali lapha. Wele mva. Awungeni lapha. Zwino riṋe ri a tou kilina na yone tshelede mbiluni. A ri nga funi tshelede u fhira Mudzimu. A ri nga funi vhasadzi u fhira Mudzimu. A ri nga funi vhanna u fhira Mudzimu. A ri nga funi vhana u fhira Mudzimu. Ri funa Mudzimu tshose. Jesu Kristo. Jesu Bwana yetu. Riṋe ra mu ṋekedza dzimbilu. Thatha konke Jesu. Thatha konke. U dzhie zwoṱhe zwau. U sa ipfi ḽau fhedzi hafha. Zwivhi zwoṱhe zwi wele kule. That's why ri sa dantsi afha. A ri yango engedzedza lufuno lufuno lufuna Mudzimu nga mivhili yashu. Ri lu engedzedza nga mbilu. Ri lu kumedza mbilu yau. Funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau, nga muya wau, nga maanḓa au, nga u ṱalukanya hau, u fhelele khae. Uri Mudzimu anga ndo ḓa ndo rali, ndi ḓo ṱuwa ndo rali. Zwe wa mpha ndi zwa fhano shangoni, a thi nga paki na tshithihi, thi nga ṱuwi na tshithihi, ndo ḓa ndo tou rali. Tendela ndi ṱuwa ndo tou rali. Musi vha tshi mpfara maṱo. Amen. O pfi a ya phanḓanyana. Zwino na ṅwali tshi tsha dzigia. Ri ya phanḓanyana. Soko tsha wana tshinya tshivhidzo tshine tsha tamba na. Soko tamba. Hai, kha ri imbe nga milenzhe tsho tsha tamba. Kha ri tshintshe zwithu. Muvhili u to ḓowedzwa lufuno lwa Mudzimu. U to trainiwa muvhili wa zwi ḓowela. Arali u tshi ri 4 o'clock u tshi vuwa matsheloni u sa funi u sa funi u sa u songo ḓowela u vuwa traina muvhili hoyu 4 o'clock vuka tshikhathi tsha muthandazo 1:30 vuka tshifhinga tsha thabelo 8 o'clock nga madekwana vuka tshifhinga tsha thabelo ri amba na Mudzimu ende u songo dzula wa rabela thabelo dza zwitombi dzi half bread funa u rabela u vhe tshikhathi tshavhuḓi u ḓi ambe na Mudzimu u ḓiṱane uri hu na tshine wa sola na. Ngori ha shaya thabelo hezwi zwa zwitshele na zwisolo sathane u zwi patisa zwi patisa wa vha na dzi shelf ngomu dza zwitshele na zwisolo mara arali wa ḓiṋekedza Jesu khulu thatha kongi. Amen. Vha amba zwa tshumelo ya madekwana na musi ndi yo tou vula ndi yo tou ḓiṋekedza hafhu vha dzula fhasi vho no kira hafhaḽa nḓuni vha dzule fhasi vhone tshikhathi tsha thabelo ni songo ita phosho hafhaḽa ndi nḓuni ya Mudzimu hafhaḽa a u nyagi meremere hafha a nyagi zwitshele hafhaḽa kuḓo sina uri ri hafhaḽa vhashu vho tou rali ri muzwala wanga hae ro tea hafhaḽa u tshi amba zwitshele bvela nnḓa u ita zwitshele nga nnḓa ndi nḓuni ya Mudzimu hafhaḽa. Amen. A vhuyelela ha vhafunziwa a wana vho eḓela. A amba na Petro a ri, Naa ni kundwa u dzedza na nṋe tshikhathi tshithihi zwatsho naa? Fhaṱuwani ni rabele uri ni si dzhene milingoni. Amen. Ni pfea zwino vhathu vha Mudzimu. Ni zwi ḓivhe zwo ri naho ro rali ri tshi khou rabela milingo i ḓo ḓa. Milingo i ḓa ngauri wo litshedza thabelo. Khakhathi ye wa yo akhiwa yo wa. Milingo ri a o vula gethu. A kana mutshaya pa. U tshi inga pa u tshaya pa wa ḓaḓa. U tshi ḓaḓa vha ho vha swike vha ri khou ni vhudza na ri litshani heyi kereke iyi. Khou vhudzwa nga tshidakwa tshe mbatsho tsho da zwinefu. Mudzi yo tungula. Khou vhudza mazwifhi. Amen. Zwino ima nga mulenzhe. Tshika tshi kokodza thambo zwino. Tshikristo tshi navhe. Tshi vhe tshavhuḓi. Ni ḓifhelele na Mudzimu. Ni tshimbile naye. A ḓifhe a ḓifhelwe nga iwe u ḓifhelwa nga ene. Tshimbila phanḓa nyana. Ri rabela. Amen. Ri fhano ri yo fhedzisa zwino. Fhaṱuwani ni rabele uri ni si dzhene milingoni. Muya wone u a funa, ṋama i ro shaya maanḓa. A dovha a ya lwa vhuvhili a rabela a ri, Khotsi anga, arali ndi sa kone tshinwelo itshi tshi tshi nṱutshela, ndi a tshi nwa uri hu itwe zwi funwaho nga iwe. Tshinwelo tshi lemela ngo to rali. Vhanna no pfa tshumelo tshi lemela ngo to rali. Tsha uri hezwi u nḓilani milingo i aḓa. I tshi ḓa themba wa themba. A ri ḓivhei. A ri ḓivhei. Futhi ndi vhona vhudza muthu tsha ḓifhindulela fhedzi. Uri muthu a ḓa a ḓo sendisa tshele vala mulomo. Futhi ḓifhindulela. Futhi kona vhudza kwa ndo ḓifhindulela. Ndo swika nda sa nda sa bvelela. Nda vuwa ndi tshi lugisa mapholisa kha tshithu tsha shandini. U ḓifhindulela u tshi ḓifhindulela kha Mudzimu wo tshinya. Vala mulomo. Fhumula. U vhe mukundi. U vhe mukundi. U vhe mukundi. Kha mu vhona Jesu. Amen. Uri a tshi nwela tshibaba. Oh, muṋe wanga. Arali sa kone u tshi bvisa. Fhindulishini. Mudzimu wa furalela Maria. Tshimbila wena. Uyo fa nga tshikufe. O to nembelela. Vha u nembeledze vhathu. Vha to hangana. Vha u nembeledze. Shango ḽo ḓi vhoni. Ṅwana wa Mudzimu o nembeledza. A si na mulandu. Ah, A thi tsha tendela. A thi tsha tendela. Hai vhathu vha Mudzimu. Una lufu lu mangadzaho shangoni lusandula. A ri koni no lu ṱanzilela holu lufu. Lu a mangadza nga maanḓa. A zwi khou fhela nṋe na vhone. Hai a thi tsha konesa phanḓa. Tshumelo i khou vala zwino. I khou vala yo no swika phanḓa tshifhambanoni. Fhano ri fhele. Vhathu vha Mudzimu tshiguqo khetshi. Tshiguqo khetshi. A ri tsha kona u ya phanḓa. I khou ri balela. I khou ri balela. Tshumelo ya mutshidzi washu. Lufu lwa mutshidzi washu. Haleluya. Kha ri rabele ri songo tama. Kha ri rabele. Tshumelo ya mutshidzi washu. Ya ri kundela, ya ri kundela zwino, ya kundwa zwino. Songo tamba, songo tamba. Sendela kha Jesu. Sendela kha Jesu. Sendela kha Jesu. Sendela kha Jesu. Ya ri kunda zwino, ya ri kunda. Zwino aluwa.